Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Towson Kamalata. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wafika mchigawo chakumwera komwe mawa akhale nawo pamwambo wokumbukira m'busa John Chilembwe. Maunduna aboma asayina mgwirizano ndi bungwe la Millennium Challenge Corporation oti ayambe ntchito yosintha zina mwa ndondomeko zokhudza malo mdziko muno yomwe ndi ya ndalama zokwana $44 million. Ndipo boma lati ndilokhutira ndi maganizo osiyanasiyana pa za ndondomeko ya zachuma omwe anthu apereka mchigawo chakumpoto. Takulandirani unkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mchigawo chakumwera kudzera pa bwalo la ndege la Chileka. President Chakwera analandiridwa ndi gulu la anthu omwe anasonkhana pa Clock Tower mu mzinda wa Blantyre. Atafika pa bwalo la ndege, President Chakwera analandiridwa ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, akuluakulu ena aboma, mafumu komanso akuluakulu a chipani cha MCP. Ndipo atafika pa Clock Tower, President Chakwera anayenda ndi khamu la anthu pamodzi ndi nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda, nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ndi akuluakulu ena komanso otsatira chipani cha Malawi Congress. President Dr. Lazarus Chakwera mawa pa 15 January akakhala nawo pamwambo wokumbukira m'busa John Chilembwe ku Providence Industrial Mission PIM m'boma la Chiradzulo. Malingana ndi kalata yochokera ku ofesi ya President ndi nduna, mwambowu ukuyembekezeka ukayamba nthawi ya 8 koloko mmawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wanyamuka kupita ku Mozambique komwe akakhale nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo kukhala mtsogoleri wa dzikolo. Mlembi mu ofesi yachiwiri wa mtsogoleri wa dziko linoyo Alake Sikwese ndi amene anaperekeza Dr. Usi pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi chikalata cha unduna owona za maubale a dziko lino ndi akunja, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo akuyembekezeka kubwerera kuno ku Malawi lachinayi nthawi ya 25 minutes to 3 masana kudzera pa bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre. Unduna owona za malo mogwirizana ndi unduna owona za maboma ang'ono asayanirana mgwirizano woyambapo kugwira ntchito yothandizira kukweza chuma kuchoka ku malo ndi a Millennium Challenge Corporation MCA. Polankhula pomwe amasayanirana mgwirizanowu, mkulu wa bungwe la MCA Adaima Windo wati ntchito yomwe ndi ya ndalama zokwana $44 million ithandiza kusintha ntchito za malo kukhala zopezeka pa makina amakono. Eunice Jovu ali ndi ripoti. Mgwirizano wa Millennium Challenge Account wachiwiri omwe ndi ntchito ya zaka zisanu yomwe dziko la Malawi linasayinira ndi dziko la United States of America kudzera ku Millennium Challenge Corporation MCC muli ndalama zokwanira $350 million zomwe zitathandizire kuchepetsa mavuto osiyanasiyana omwe alipo ku ntchito za mtengatenga komanso za malo. Mkulu wa bungwe la MCA Adaima Windo ati mu ntchitozi, ntchito ya malo ndiyofunikira kwambiri pokweza mizinda ya mdziko muno zomwe akuti zikhala ndi zipatso zabwino kwa zaka zochuluka kwa Malawi. Ndipo polankhula kwa atolankhani atatha kusayinira mgwirizanowu, mkulu wa ntchito ya zamalo ku MCA Athemba Chira anati ntchito ya zamaloyi ithandizira kwambiri kuti mizinda ya mdziko muno isinthe mmene imagwirira ntchito zake zamalo. Project imene ithandiza Ministry of Lands kuti dongosolo limene likhalenso malo makamaka kuunika kuti kodi ngati kuli ma document ambiri ali apaper kuti tingapange digitize cholinga chokuti munthu akafuna kuti aone kuti malo anga akuyenda bwanji azitha osati ngopita ku ministry komanso mwina pa internet kapena pa computer azitha kuona kuti
madocuments anga akukhala pansi. Ndipo mlembi wamkulu mu nduna wa zamalo a David Chilonga anati kuyika ndalama zochuluka mu ntchito zamalo mdziko muno zikhala zothandizira kuti unduna wa zamalo usinthe kagwiridwe ka ntchito zomwe zitathandizenso kuchotsa zina ndi zina zomwe zakhala zisakuyenda bwino ku undunawo. Pamene tikugwiritsa ntchito system yathu ya mumakompyutamo ndi thandizo la ndalama limene akutipatsa boma la America, ndiye kuti mphako zambiri zatsekeka kale, koma ndalama ithandizanso kuti titseketseke mphako zina pamene ntchito yambiri tukayisiya ku district council, ndipo pomatha chaka olo ziwiri amalo aona ndithu kuti ku nduna wa zamalo simene udalili kale. Naye mlembi wamkulu ku nduna wa zamaboma ang'ono a Richard Hala anati mpofunikira kwambiri kuyika ndalama zochuluka ku ntchito zamalo, ponena kuti ntchitoyi ithandizira ntchito yomwe inayambika kale yopereka mphamvu ku anthu ku makhonsolo chokera kuma mizinda ikuluikulu. Ndiye kuti monga mukudziwa kuti pa mapulani ya dziko lino a 2063 ife tili pa pila namba 3 yomwe ikukamba zoti tipititse patsogolo mizinda urbanization. Ndiye tikhala kukonzekera kuti mmene tikupita ku madera amene oti akhale mizinda yatsopano tidzagwiritsa ntchito njira yomweyi kuti zikhale zinthu zolongosoka. Dziko la Malawi likugwira ntchito ya Millennium Challenge Account yachiwiri kuchokera ku dziko la United States of America, yomwe pakadali pano ndi ya ndalama zokwana $350 million, ndipo ntchitoyi akuyigwira ku zamtengatenga komanso malo mu mgwirizano omwe anasayinirana chaka chatha mwezi wa Meyi. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Makhonsolo 28 akuyembekezeka kupindula ndi ntchito ya chitukuko ya zaka zisanu yomwe mwazina cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe amadza pakagwa ngozi za dzidzidzi kuphatikizapo kusefukira kwa madzi. Ntchitoyi yomwe akuyitcha Regional Climate Resilience Program ikulandira thandizo la zachuma kuchokera ku World Bank. Banki yapereka $240 million ku dziko la Malawi. Padakali pano nduna ya maboma ang'ono yalangiza makhonsolowa kuti agwiritse ntchito ndalamazi moyenera. Charles Chindongo wadza ndi zambiri mu ripotili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Malinga ni mmodzi mwa akuluakulu amene akuyendetsa ntchito ya gawo lachiwiri ya chitukuko ya Regional Climate Resilience Program a Flemings Nyirenda, ntchitoyi ikutsatira ngozi za dzidzidzi zomwe dziko la Malawi lakumana nazo mzaka zingapo zapitazi. Poyankhula ndi MBC atapereka 17 billion kwacha ku makhonsolo, nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda apempha makhonsolowa kuti agwiritse ntchito ndalamazi moyenera. Ifeyo kuboma kuchitengereni boma tinakadzikitsa ndondomeko zokuti tidziwayeza anthu tidziawunika, timati ma assessment chaka ndi chaka kawiri katatu, komanso tidayika zimene timati ma triggers kapena kuti kauniuni muni kuti apo kangati zinthu sizikuyenda apo thamangani pena pake pakutsalira. Ndi zimene zikuonetsa tikutithandiza, komanso tikupitiriza kauniuni ndi kalondolondo wathu pamene tikulondoloza kuti chuma chikuyenda bwanji. Sitikumangopanga kumapeto kwa chaka. Ku nthambi yathu ya local government, National Local Government Finance Committee, tidayika ifeyo ndondomeko zokuti adziyendera makhonsolo adziunikira mmene ndalama zikugwirira ntchito, akaona kuti pena pake pakuoneka ngati palakwika tidzikonzeratu, osati kuti tidzibwera kuno kumadzakhala tuchonga na mayeso. Ndipo DC wa boma la Tcholo Hudson Kupanga wauza MBC kuti agwiritsa ntchito 1 billion kwacha yomwe alandira ku World Bank pomanga milatho ya makono yomwe ndiyopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ku Tcholo 80% ndi tea, 20% ndi minda imene singalole opanda fertilizer. Ndalama iyi ilithandizira kukonza ngati mabridge amalonongeka, komanso kupanga zipatala zing'onong'ono, komanso zina ndi zina zimene zingathandize pa moyo wa anthu a ku Tcholo. And ndalama ndi 1.1 billion imene ithandizire kwa anthu a ku Tcholo. Ntchitoyi ikutsatira gawo loyamba la Regional Climate Resilience Program lomwe linafikira kwambiri maiko akummawa kwa Africa. World Bank yapereka $240 million ku dziko la Malawi ndipo $10 million yapita ku African Union AU.
muonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Towson Kamalata. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wafika mchigawo chakumwera komwe mawa akhale nawo pamwambo wokumbukira mbusa John Chilembwe. Maunduna aboma asaina mgwirizano ndi bungwe la Millennium Challenge Corporation oti ayambe ntchito yosintha zina mwa ndondomeko zokhudza malo mdziko muno yomwe ndi ya ndalama zokwana $44 million. Boma lati ndi lokhutira ndi maganizo osiyanasiyana pa za ndondomeko ya zachuma omwe anthu apereka mchigawo chakumpoto. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko, muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli nyama zosiyanasiyana zija zikuluzikulu amati zisanu muzipeza kuno. Kumaiko kwina kulibe ndipo stuck on you. Ooh, obsessed with you. I'm obsessed. With Showmax, your favorite characters now follow you anywhere. Download it today and watch the best in local, international, and everything in between. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, boma layamikira maganizo omwe anthu a mchigawo chakumpoto apereka pa ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka chino ndi chaka chamawa pa msonkhano omva maganizo a anthu omwe wachitika mu mzinda wa Mzuzu. Nduna yoona za chuma ndi mapulani a boma a Simpress Cholabanda ati boma likutenga maganizo onse omwe Amalawi akupereka ndi kuti zonse zomwe akuyankhula anthu ndi zofunikira kwambiri ndi kuti azigwiritsa ntchito mu ndondomekoyi. Henry Haukeya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi George Mkandawire. Msonkhano womva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma chaka chino ndi chaka chamawa omwe wachitikira ku Mzuzu unasonkhanitsa pamodzi magulu osiyanasiyana monga azipembedzo, ona za ufulu wa anthu, azamaphunziro, achinyamata ndi ena. Polankhula pa msonkhanowu, nduna yoona za chuma ndi mapulani a boma a Simpress Cholabanda anati pakanali pano maganizo ambiri omwe amva kuchokera ku misonkhano ya kulilongwe ndi ku Mzuzu akufanana zomwe anati zikutanthauza kuti ndi zinthu zomwe zili pa mtima wa Amalawi. Iwo anati boma likuyamikira zomwe akunena ndi kuti azigwiritsa ntchito kwambiri pozindikira kuti ndi zolinga ndi zofuna za Amalawi. Ndakondwa kwambiri kuti ku Mzuzu kuno ndi kwinanso kumene anthu atipatsa very brilliant ideas. Choyambirira ayamikira zimene boma lapangapo. Livingstonia Synod kudutsira ku Church and Society, ayamikira Mega Farm, ayamikira NIF, ayamikira zinthu zambirimbiri. Mzuzu University ayamikira kuti kwa anthu yoyamba Mzuzu University ili ndi Mzuzu Library yomwe ndi yayikulu kwambiri ku Central komanso Southern Africa. Komanso china chimene tayamikira kwambiri nchonena kuti anthu ku North kuno atiuza ma-areas ena amene tikhoza kukwanitsa kupeza revenue. Mwachitsanzo kuti tiyike ma-targets kunoko. Komanso academia atiuza kuti sopanonso tu skulu za universities zikhoza kukwanitsa kumapanga ndalama. Mmodzi mwa anthu omwe analankhula ndi mbusa McBowman Mlaya yemwe anayimira bungwe la Church and Society of the Livingstonia. Iwo anayamikira boma kuti likuyesetsa ngakhale pali zovuta zambiri zachuma. Apa anatchulapo Mega Farms, fertilizer yomwe bungwe la NIF likugawa mwazina. Polankhulapo mkulu wa bungwe la Foundation for Community Support Services Focus Akosa Munthali anati misonkhano yotereyi ndi yabwino chifukwa imapereka mpata kwa Malawi kuyikapo maganizo awo pa ndondomekoyi. Kunikira kwake kumapelesa mphamvu kwa ene yake ya Malawi kuti budget imene yoyo
ikapangidwa ipange address zinthu zomwe Malawi akudzisowa. Ikamapanga address chizungu timanena kuti imapanga breeds ownership. Anthu umwini umakhala kuti budget iyi ndi yathu, komano ikakhala kuti iwowa ngokhala ku Capitol Hill kungolemba, implementation ndi enforcement imakhala yovutirapo chifukwa choti sipanga reflect my aspirations zomwe anthu akufuna. msonkhanowu unali wachiwiri ndipo wachitatu komanso womaliza ukuyembekezeka kuchitika ku Blantyre mchigawo chakumwera posachedwapa. alimi oposa 40,000 apindula ndi fetereza wa ngongole yemwe bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF likupereka. Malinga ndi mkulu wa bungweli Humphrey Njetseni, padakali pano bungweli lapereka kale madumba a fetereza okwana 120,000 kwa alimi mdziko muno omwe ndi ndalama zokwana 12 biliyoni kwacha. Izi zadziwika pomwe NEF imapereka fetereza wa NPK ndi urea kwa alimi amboma la Tcholo ndi Blantyre. Zambiri mlipotiri. Pamene ndondomeko yogawa fetereza ongongole kwa alimi ikupitirira, bungwe la NEF linakagwira ntchito yogawa feterezayi kwa alimi 400 andera mfumu yayikulu kunthembwe, kuntaja, chigalu, mboma la Blantyre, komanso 470 adera la mfumu yayikulu vumbwe mboma la Tcholo. Mayi Alice Gomire ayamika boma kudzera mu bungwe la NEF chifukwa choganizira zowapatsa fetereza ongongoleyi zomwe ati ziwathandiza kuti akhale ndi chakudya chokwanira. Ine fetereza amene takanthandiza chifukwa chakuti chimanga changa ndikatsira bwinobwino ndondomeko ya fertilizer ndidzakula chakudya chokwanira, sindidzavutika nsoyi. Masiku ano limi kuyenda bwinobwino chifukwa cha fertilizer. Ndi apa pandipindula nawo ulimi wa fertilizer chifukwa ndapeza ngongole kuchokera ku NEF. Polankhula pomwe amapereka feterezayi nduna yofalitsa nkhani yomwenso inali nawo pamwambowu a Moses Kunkuyu ati ichi nchitsimikizo kuti boma lili ndi chidwi chofuna kuthana ndi vuto la njala mdziko muno. Ambira chaka chatha kuti alimi atalandira zipangizo zimene zija anakolola ndipo madera ambiri anatulutsa chimanga chimene chinathandiziranso kuti kuvuta kwa njala kumene kudakhalapo kwambiri kusapitilire. Koma chaka chino chonso alimi chifukwa choyang'ana mvula mwina inakatha kubwera mvula alimi kupezeka kuti sanagule zipangizo, koma mwinanso ikabwera mvula ija koma ngati ndalama zikubwera nthawi imodzi alimi mmodzi amatha kukumana ndi mavenda achipongwe amene amakweza mitengo, komanso nthawi zina amatha kukatsira michenga m'matumba a fetereza aja. Ndipo funa kupewa zimene zija NEF poonekaso nthawi mwina ndalama sizinabwere zoti agwiritse ntchito imene yowapatsa alimi nchifukwa tinapanga zoti akatengedwe fetereza kwina kutenga fetereza amene alimi apatsidwe. Mkulu wa bungwe la NEF Humphrey Njetseni ati ntchito yopereka fetereza ongongoleyi ikuyenda bwino. Tafikira alimi osachepera 40,000 ena kuwapatsa ndalama ena kuwapatsa fetereza. Tikhulupirira kuti tikamamaliza mwezi uno wa January zitativuta kwambiri tikhoza kufikira alimi mwina pafupi 200,000, koma popeza programu yonseyi titsindike ipitirira ngakhale April. Chifukwa chani ifike ngakhale April? Ngakhale anthu atamaliza kulima chimanga tili ndi mapulani oti athandizenso alimi ena amene azilima mbewu zina zimene nzofunikiranso pa nkhani ya chakudya mdziko muno ngati mbatata, nyemba, chinangwa. Malinga ndi Njetseni, NEF yayika padera ndalama zokwana 180 biliyoni kwacha zomwe zikuyenera kupindulira alimi oposa 400,000. Munkhani yathu yayikulu madzulo ano, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa akakhala nawo pamwambo okumbukira m'busa John Chilembwe. Padakali pano mtolankhani wathu Secret Segula akufotokoza kufunika kwa tsikuli. Pa 15 January chaka chilichonse dziko la Malawi limakumbukira m'busa John Chilembwe yemwe anathandiza kumenyera ufulu wa dziko lino kuchokera kwa atsamunda. M'busa John Chilembwe ndiye anakhazikitsa mpingo wa Providence Industrial Mission boma la Chiladzulo. Ndipo mtsogoleri wa mpingo wa Providence Industrial Mission m'busa Wilson Mitambo wati tsiku lokumbukira John Chilembwe ndilofunika ku dziko lino kamba kuti limabweretsa anthu mdziko muno pamodzi kupemphera dziko lino komanso kukumbukira kuzipereka kwa anthu ena komanso zomwe anakumana nazo. Dziko lino lofunika kwambiri osakhalanso kumpingo kokha koma dziko lonse chifukwa cha mmene Mulungu adachitira ndi makolo athu, chifukwa zimene zidachitika mnthawi ya mdima makolo athu pawokha sakanakwanisa, koma Mulungu adaonesa ukulu wake kuyima mwa iwo nkuyiwala za ululu umene angatikumana nawo koma ndikupereka miyoyo yawo kuti dziko lathu lino likumane ndi ufulu woyenerera. M'busa Mitambo watsindikanso kuti tsikuli
silochita ndale koma kupemphera kotero kuti anthu apewe kuvala makakazi pani kumapempherowa. Nsalu aboma tigawira nsalu aperekanso ku ofesi ya DC yathu achiladzulu komanso atisimikizira kuti chipani china chilichonse chili ndi allocation yake ya nsalu. Izi tathokoza kuboma kwambiri chifukwa zithandizira kuti nsalu za zipani zisapezeke pamwambo wa mapemphero. Nsalu za zipani zikapezeka pamwambo wa mapemphero amasintha. Sitifuna kuti tikhale ngatiso ndi bwalo loti tizipanga za ndale koma ndi bwalo loti tizingofula kwa Mulungu. Amitambo apemphanso anthu amalonjeza zinthu zosiyanasiyana pamwambowu kuti azipereka kamba kuti zimabweretsa kusamvana mu mpingo chifukwa mamembala ena amaona ngati akuluakuluwa awononga thandizoli. Chikondo cha chaka chino chichitika pamutu woti bwerani kwa ine kuti mumpeze mpumulo kuchokera pa buku la Baibulo la Mateyu 11:28 mpaka 30. Secret Segula, MBC Chiradzulu. Mfumu yayikulu Mizinga ya mboma la Machinga yatsindika kuti mafumu ali ndi udindo waukulu woonetsetsa kuti maphunziro madera awo akupatsidwa chidwi chachikulu makamaka pakati pa atsikana omwe nthawi zambiri amasira panjira maphunziro awo. Mfumu Mizinga yanena izi pa msonkhano omwe anakonza mothandizana ndi mabungwe omwe akhala kugwira ntchito zothetsa nkhanza mderali a Malawi Human Rights Resource Center, Power to Youth komanso Men Engage Malawi. Ndizoonadi kuti ntchito zimeneyi tinayambira mbuyomu potengera ndi ma challenges kwambiri potengera ndi nkhani zokwatisana ang'ono amenenso palamulo la dziko under 18 amene sakuloledwa kukwatiwa ndi nkhani yotinso mimba zotenga ana ang'ono zimenenso timati ma teenage pregnancies potengeranso mwina miyambo ina ma harmful cultural practices amene ena amakhala kuchitika madera mwathu zimenenso zimasokoneza makamaka pa nkhani ya maphunziro kwana zimenenso zimayambitsa mchitidwe wopitiriza atsikana athu matenga mimba makamaka tikayang'ananso nkhani zachinamwali zimenenso mbuyomo amalimbikitsa zimenezo zimene panopa tinalimbana nazo nkuzithetsa ngatinso kumbali ya kacha zimenenso timaona kuti zikusokoneza ntchito yathu yolimbikitsa maphunziro. Potengeranso dera lino la Mizinga tinakhazikitsa kwambiri maphunziro is an investment ngati ndi ntchito imene kwambiri tikufuna kuti maphunziro akhale patsogolo kwambiri ku dera lino potengera kuti maphunziro ndi chida chimenenso kapena ndi chuma cha munthu aliyense amenenso sichimatha moyo wake. Ndipo m'mawu ake mkulu wa bungwe la Malawi Human Rights Resource Center Mai Emma Kalia wayamikira mfumu Mizinga kamba koyika chidwi chake pa maphunziro a atsikana komanso kuthetsa mabanja ana achichepere omwe anali ambiri mderali. Zambiri kwa zimene tamva kuno kwa Mizinga nizonena kuti anthu kunoko akuyesesa mu mphawi wawo momwemo koma akuyesesa kuti maukwati abana samachitike komanso kutenga mimba ana ali ang'ono komanso anthu amene akuluakulu akumakwatira abana ang'ono. Zinthu zimene zizi kunoko kwa Mizinga akuyesesa kuti mwina kusogolo kuti zinena kuti zinthu zizata. Iwowo atiye amene akusonyeza kuti ali ndi chidwi kwambiri kuti dera lawo lino likhale lachitsanzo. Ndiye ukamamva zimene akuyankhula sikuti akungoyankhula akuyankhula zinthu zoti iwowo akuzipanga. Pachifukwa chimene chocho tikuona kuti mwina kusogolo kuno watiye Mizinga kuno kuzakhala dera lachitsanzo kumene anthu onse akukhala ngati akukamba mawu ofanana kusiyana ndi madera ena kumene amakamba izi koma kuseriku akumakapanga zinthu zina. Pachifukwa chimenecho mavuto amene akungopitirizabe kukhalapo ana kumasiya sukulu ana kumabereka ale ang'ono ananso kumakwatira ali ang'ono. Munkhani za masewero bungwe la osewera mpira akale la Football Legends Association lati likukambirana ndi maiko atatu kuti akhazikitse mpikisano wa osewera akale omwe uzichitika chaka ndi chaka. Wapampando wa board ya bungweri a Jim Kaluwa auza MBC kuti akukambirana ndi osewera akale a maiko a South Africa, Mozambique komanso Zambia kuti apange mgwirizano wa mpikisanowo. Akaluwa akufotokoza. Chizungu ndati pali goodwill ya ujeni yambiri ya ujeni kwa marriages. So muyembekezere zambiri zakazibwera. Monga mukudziwa tina mkati mwa chaka chatha tinasayinira na mgwirizano ndi azathu a South Africa
azambia ndenda ndubala kuti no chaka chatha nali konko apaso abwera pano watu kambira ndi aku Mozambique ndi tili maso mphenya kuti no chaka chamawa because tili nthawi yochuluka ngati takwanisa kupanga chonchi ndi ujeni kwaita nisanzathu bwera kunoko ndi tiona is either mwina tizakamenya kwanza tu kaina zabwera kuno komano olingaliro ndi kuti no tikhala ndi tournament ya ma team 4 amene wawo kuti no at least anthu tizichira azikhala zochita komanso masupporters azitha kukhala ndi chinthu chakuti chingasangalatse season ikatha. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wafika mchigawo chakumwera komwe mawa akhale nawo pamwambo okumbukira mbusa John Chilembwe. Maunduna aboma asaina mgwirizano ndi bungwe la Millennium Challenge Corporation oti ayambe ntchito yosintha zina mwa ndondomeko zokhudza malo mdziko muno yomwe ndi ya ndalama zokwana $44 million. Boma lati ndi lokhutira ndi maganizo osiyanasiyana pa za ndondomeko ya zachuma omwe anthu apereka mchigawo chakumpoto. Munadine Blessings Chereuka ndi mzangayo Towson Kamalata mwakoma nonse. The Big Ben on Zanzi House is giving